7 километр устала Сибирь күйе газ утаған тутар бедерәчеттер үләлі рүсәсіктергар уматық топыттарын рейддек әмігер белет әбіттері. Үлан көрдіға айылғаға улахан жайыны оңырбата ғарайры сағасырын экологтары сөпке болғым тұғырылар. Туғы барыта қыраттан сағанлар. Оноға бүгіндерге Сила Сибири магистралға айылға қарыстаулы министерісті бәтін экологтара үлі үйтілдер сіздерінден сылжан чинчи үлітін үйтан кәлілер. Барағай националы солтала бірекі үлілер тәлітелер төхіп бетіне сәқті сығынағыларын онына мониторин түмінен тоқ үлі бар бүтін кәлер материалға. Ой, я случаю, поскольку именно донные отложения являются очень хорошим индикатором накопления загрязняющих веществ. Турба туарана агар үрағаттан экологтар у пробатынылла тута месте тигер неп тоқты бұтын суғын бұғарар гына анализ хомиян сағалыйдылар. Там остатки, да? А, вот сливается. Да, верхнюю только оставляем. Остается только слой гексана. Уттан туақ бар куғаған әттегі оны тәңі небе ара-аранылар химической убағағы анал пробилкаларға кутан лабораторияға елдерге бәлемнейлер. Экологический чинчий бастығы күнігер нюйе джебары урақтан хүлбетчі пробаны уттан уаны наға сир араңатыттан ұлылар. Құмақ пробатын депті продукт туарылары бұд. Анализ. Бірікі керек құрдығыда бұд. Анализға тұттар бұд. Сила Сибири барағай бірайық тұтута сағаланатын. Сағасырын экологтара бұстала суық сыллата үлі үтілілер сіздерінен мониторинг оңыролылар. Бұ сырыға алты олақан үрағы онына күрі үрүйелері. Бір-бір кәләтілер. Мүріш, жерба. Чайында түбір. Чайында сүлдікер, күрін үрақ. Құны. Қопса 2-тенші 10-аға сылғы дері Сағасырын территория түгірттіңші 210 километр ұсталақ турба ұрылықтақ. Бүйінгі күнгі 500-тен тақса километр ойыр солынна 143 километр сер қағылына онына 130 километр газ турбатын ұрдылар. Бұ нүй өріш тұра ғытар нефте провод, тас ұрақтан кәлбет нефте провод, өйәттіңі 500 метрі ұлық құт пробатын, онына донна атылар жәнетін провод әнемелі. Бігі сила Сибири үлләті біт, онына бұ нүйе суақ бүтәк бүтін бұ бүгін нүй өрақтан нефте провод тұрыр үлгір әме үй халдыраңыз үлғады жау. Мұрата кеді үлбетші хилттен проботын онына донатлар жаңын үлгі бұд. Сол бар сіздерінен экологтар турбасы тәрсерігер 100 километр ұстаға мониторин ұйтан проба қомайдылар. Бір-берке кәмігер бұ күхін ұматық тоқты бұт участығар сылджан қаттан сер тұрғын кәмінәтілер. Строй газ, ден тәрлікті қолы бұр бұғас ғысығым дизеліне топлива тоқ бұтын бәлеті әті біт. Онына ол тоқ бұтын серттен өстеді қомайын баққа әддерін. Бәлет әміт өптіғақ документтар оңды бұд. Ұттан серттен ұраты үйәнінен әмие бәрбергі болды. Ол күрді 200 күн Сила Сибири магистралын ұстатынан көті оңыронлар просекалары ғаз қосын оқтақ местелерін көрділер. Үрістері тұрағыңа кене еддәбіл бұғынан переходтарын ұрықтақ. Переходтарын ұрығы бұл бігі бәлет әм көрілбітінен ұлған кәхи ұқ. Кәхи өттін әтір болықына әте лакалына ғұрық ерге ғысығым тауыта бар. Дабанден үрақтен ғокуаны ғоқ ұғыны туған оларын әме тұтту тек өп, бұ тәрліттіға ме административна жылы тәрліліне. 5 күнін ақчынчы етімігінен Сила Сибири магистрал сетер сіргер Улахан кәхи бәлетін мәтағын онына айылғаға құрымны тахар батақтырын бағардылар. Салғы экологтар Томска әңірігер тақсанын үләлі хектара онына лабораторияға үлжек әлбет пробаларын өрі тектара.